Nodorn Amsi, Graf in Brötchen. Okay! Hatna, haben wir da! Schon auch hier da!
stróna. Sjáðu hvað hann gerir. Já, svo sæ. Æjæjæjæ, þarna er það flatt hjá honum. Láfinn svanur á stað, á einn seng. En blessað rauða dekkið það. Boy, you're making a lot of money. You're making a lot of money.